Musica Manco riscaldamento, voliamo subito Non vi state divertendo? Non vi state divertendo? Grazie mille, grazie mille Duga Che questo sub ti sia d'aiuto per le nuove placement Proviamole Beh, Diamond mi aspetto Fucking Garp Perché non ho giocato un'intera season E quindi sono fatto il Decay a Diamond Bella, Synchro Cazzo mi resti a me Dai a vedere il cazzo Eh, raga, si è buggato tutto Non ci sta più l'audio Sei mai stato in top? Su fungo hai vinto Tornei Questo dobbiamo vincere Dobbiamo vincere sto teamfight È importantissimo Perfetto Forse era un po' Questo qui era un po' waste Forse era un po' waste Era waste Fight l'avevamo vinto Atta! Peccato Peccato So they probably have Zenyatta ulter, they're quite close to it Ok, they got a D.Va He's trying to heal you man, speed up Yeah, he's trying to, yeah Nice E si vola cazzo, e si vola Porco cia, tiriamolo fuori quest'Overwatch League Tiriamolo fuori cazzo Trap, trap, I'm dead Thank you Torrent detected Just gonna, yep, forget the Torrent It's not gonna do anything, we're here Nice Woo E la prima vittoria arriva Let's game guys I've got you in my sights Ed è più di così no eh E vabbè, peccato Hanno tiltato i tizi Wow, they walked in! First time, wow They must be so good Thank you, merci Back in business Back in business Time to read my D.Va Ehm, Faris one behind us Holy shit We didn't have the rest, we lost Peccato The soldier that got out of position Oh, I read one Fuckin' strap Fuckin' strap Can we get the next tick? Nice, nice, nice There we are Amazing Tracet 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 Nice, thank you Perfect Ushiii ol Far one Good Favre reale, nice, nice, nice Ok No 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 Oh Sì Sì Rom è la mia città Mamma mia che mira di merda ragazzi che ho Noi, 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 noi Forse l'ho tirato giù Non l'ho tirato giù Stai pistollando, non lo so NOOOOO Ho l'ho, ho il soldier Hai un soldier che non ha damage Ah, ma il best of 3-3 McCree, top left? Ho scattato? Ho scattato Non, non, non Mish is gonna raise them, I guess Rain has ult, Rain has ult Ok, ok He's dead, nice E Far low Ryan's low on point He's down I'm gonna kill him Nice, nice Ryan has low Nice ulti, nice ulti Big ult shut up Mercy one Nice We have this, we have this Look for the reaper, look for the reaper He's on soldier Let's, let's, let the reaper kill me Nice Good shit He has some hard clutch, eh? I'm gonna rest you, fuck it I don't care what to say Mark here on the top left Ok I'm gonna rest you again Oh, you shit I'm gonna die again I'm gonna die again You're a cute spray On the back You can just sit there, that's good Nice No, Mercy will kill me Oh No, that's That's easy Oh, I got a No, that wasn't no cute spray And the ammo cats No Yeah, my friend Oh my one Ibi dobi there e ora... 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 ora lo vipro è carichero fu** s*** i f*** ora tutti except scutter power ooo, che cassa la tua fata oh my wow, che te scusso remember, questo è 2 CP, quindi... remember, il vostro mamma, vabbiamo, vabbiamo! oi oi oi, tonti tonti merci, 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 merci tonti tonti merci Oh, I... I... Fuck them Oh, fuck me Oh, yeah I have rassi in 3, 2, 1 Yeah, easy, boys Good game, boys Good game, boys Nice lead, nice lead Nice lead Oh, yes Fuck Mercy gang Oh Please win, please Win game for me, please I'm very poor I see rassi Nice, I love, I love Okay, coming in You want in with the nerf shadow? It's big, it's big Oh my god, nice Junx 1 I'm on the Mercy She's on the point, dead Mercy's down Xana on the point Nice work boys, good hold, good hold Uh, trade to the top Mh He's on the point Merda Come inside come inside Soldier high ground Oh Forse dovevo prima dargli il buff E poi provare il cazzotto Ha voluto massimizzare il danno Time to shine È il momento di vedere È il momento di vedere Diamond Ah c'è il cap dei fun Vabbè dai non male come era nata 4127 E vabbè Però Dixie scusami una cosa Ma sei una merda a fare così che spoileri È brutto no? Vabbè in GM ci siamo rimasti Comunque La skill c'è Non gioco da mesi Un gioco da maggio Cioè da maggio No da giugno tipo Però va bene uguale Ragazzi Ragazzi non toccavo overwatch Da giugno Anzi dal 15 luglio mi pare Sì Io dal 15 luglio Non toccavo overwatch Sono ritornato a giocare oggi dopo tutti i cambiamenti al meta E È stata veramente una faticaccia a riprendere mano a un gioco del genere Specialmente perché in questo periodo sto giocando a PUBG Mi sono divertito Mi sono veramente divertito Vi devo dire questa cosa Mi sono divertito Mi è piaciuto tanto E Sicuramente Continuo a giocarmela questa season Confirmed Non so cosa voglio fare Non so se tornerò a competere Non so Se giocherò solo le ranked Ancora non lo so Mi ha fatto veramente Felice a giocarla Questi placements E Mi ha dato pure un boost Il fatto dell'uscita di Moira Che è un personaggio che voglio assolutamente provare Attualmente da quello che ho visto A me non pare assolutamente OP Pare un personaggio abbastanza normale Il problema è che Lo chasano in una maniera incredibile I flanker eccetera eccetera E lo distruggono ok Che ha lo shift per scappare Ma secondo me è un personaggio Che uscirà fuori Che sarà abbastanza inutile Avrà bisogno di molti Buff Comunque sicuramente Continuo a giocare Overwatch E Per due motivi Due vedendo la World Cup Vedendo i team annunciare L'Overwatch League Un po' avevo voglia di giocare E non riesco a stare fermo Senza competere E Fortunatamente c'è il sistema di ranker di Overwatch Almeno mi da delle partite Dove mi devo impegnare Anche Se sappiamo tutti come sono questi game Però Non importa Ugualmente sono Sono felice di poterli Di poterlo fare So benissimo C'è molta tossicità Gente che trolla Trova e così via E ma Voglio continuare a giocarle queste ranked Non so cosa farò Non so se continuerò poi a A A competere Lo userò come trampolino di lancio Non ne ho la più pallida idea E Però mi sono divertito E quello che voglio fare È rigiocare con tutte le persone In cui giocavo in passato A Overwatch Specialmente con Ciro Che mi mancano fare i duo con lui Stellina mia Spero che mi stai sentendo Mi manca fare E A giocare con lui A suettare A sudarci l'anima E insultarci a vicenda Per giocare le Le ranked E Non lo so a che fine farà Overwatch Cosa ci farò Voglio continuare a Overwatch Anche perché C'è un affetto dalla community Verso di me incredibile Che è la community che mi ha accolto Dopo che Sono arrivato dal nulla Che facevo cagare Era un Diamond di merda E quindi Sicuramente Mi manca quello Cioè Mi sono trovato in una community Bellissima E come dico sempre io Il problema non è la community Overwatch Il problema è Il sistema di ranked Il matchmaking Come funzionano I premi Di season E così via Quindi Con qualche aggiustamento Eccetera eccetera Secondo me Overwatch Può diventare un gioco veramente competitivo E secondo me Overwatch è uno Dei pochi FPS Che Potrebbe andare Alle Olimpiadi